Halo Sobat Jantung, selamat datang di ruang persiapan operasi. Persiapan sebelum operasi jantung sama pentingnya dengan perawatan setelahnya. Salah satu persiapan yang paling penting adalah menguasai latihan teknik napas dalam dan batuk efektif. Napas dalam adalah latihan pernapasan dengan memaksimalkan pengembangan paru melalui aktivasi otot perut. Tujuannya yaitu untuk meningkatkan volume paru, memperbaiki oksigenasi, mencegah mengempisnya paru-paru pasca operasi. Batuk efektif adalah metode batuk untuk mengeluarkan dahak tanpa menyebabkan kelelahan atau nyeri yang berlebihan pada luka operasi. Pada pasien bedah jantung, batuk harus dilakukan dengan teknik splinting, yaitu menggunakan bantal, selimut, atau mendekap dada saat batuk. Tujuannya yaitu untuk menyangga jahitan dada sehingga mengurangi nyeri saat batuk dan membantu agar dahak bisa keluar dengan mudah. Mari kita pelajari tekniknya sekarang agar lebih mudah dilakukan pasca operasi nanti. Pertama, atur posisi senyaman mungkin. Bapak dan Ibu bisa duduk tegak atau berbaring di tempat tidur. Mari kita mulai latihan napas dalam. Letakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut. Tarik napas dalam dan lambat melalui hidung dalam 2-4 detik. Kemudian tahan napas selama 3 hitungan. Hembuskan napas perlahan melalui mulut dengan bibir dimajukan seperti sedang meniup lilin. Ulangi latihan ini sebanyak 5-10 kali. Selanjutnya, teknik batuk efektif. Gunakan bantal kecil dan peluk erat di depan dada, atau jika tidak ada bantal, dekap dada dengan cara menyilangkan kedua tangan di depan dada memegang bahu. Tarik napas dalam melalui hidung, tahan 3 detik, lalu hembuskan perlahan dari mulut. Kemudian, tarik napas dalam sekali lagi, tahan 3 detik, dan batukkan dengan kuat sebanyak 2 kali berturut-turut dari dada. Keluarkan dahak ke tisu atau tempat penampungan dahak lain. Lakukan latihan ini minimal 5-10 kali. Semakin sering dilatih sebelum operasi, semakin terbiasa Bapak dan Ibu setelah operasi nanti. Semoga operasi Bapak dan Ibu berjalan dengan lancar. Tetap semangat dan salam sehat.